Уый хорз телекӕстӕ базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ радионал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Никарагуайы ног сӕвзӕрст президент Даниэль Ортегайӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатолий. Сӕ куысты сӕйраг нысан ӕгуыст адӕмы куысты бынӕттӕй сифтонг кӕнын управленийы архайды фӕстиуджытӕ. Райстой сертификаттӕ Санкт-Петербурджы уагъдцӕуӕг тренингты хайад райстой нӕ республикӕйы журналисттӕ дӕр. 75 проценты райста ӕвзарджыты хъӕлӕстӕй Никарагуайы президентӕй ӕвзӕрст ӕрцыд Даниэль Ортега. Ацы бӕстӕ ӕвзӕрстытӕм сӕ хъус дардтой нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Ног сӕвзӕрст сӕргълӕууӕгӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатоли дӕр. Даниэль Ортега Никарагуайы республикӕйы адӕм ныр цыппӕрӕм хатт сӕвзӕрстой сӕ бӕстӕйы президентӕй. Никарагуа ӕвзӕрстытӕ куыд цыдысты, уымӕ сӕ хъус дардтой Хуссар Ирыстойнаг цӕстдарджытӕ дӕр. Нӕ республикӕйы парламенты закондӕттӕг, закондзинад ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйы комитеты сӕрдар Габатты Алан куыд банысан кодта, афтӕмӕй ӕвзӕрстытӕ ацыдысты бӕрзонд барадон ӕмвӕзадыл. Никарагуайы Хуссар Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар Козаты Нариман дӕр загъта йӕ хъуыдытӕ ацы ӕвзӕрстыты тыххӕй. Бӕстӕйы ног сӕвзӕрст лидерӕн раарфӕ кодта Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатоли дӕр. Ӕппӕтадӕмон ӕвзӕрстыты кӕй фӕуӕлахиз дӕ, уый дзурӕг у де нтыстытӕ, де сгуыхтдзинӕдтӕ ӕмӕ дын никарагуайаг адӕмы хсӕн бӕрзонд авторитет ӕмӕ ӕууӕнк кӕй ис, ууыл. Афтӕ арӕзт у уӕ паддзахадон политикӕйы программӕ дӕр, кӕцы дзуапп дӕтты адӕмы домӕнтӕн. Президентон ӕмӕ парламентон ӕвзӕрстытӕ ноджыдӕр иу хатт фенын кодтой, уӕ бӕстӕйы разамонӕг парти Сандинистский фронт национального освобождения паддзахадон политикӕ ӕххӕст кӕныны хъуыддаджы кӕй ис сӕрмагонд бынат. Уырны нӕ иумиаг архайды фӕрцы нырӕй фӕстӕмӕ дӕр кӕй фидардӕр кӕндзысты нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн хӕларадон ӕмӕ хъуыддагон ахастытӕ. Иумӕйаг хъӕлӕс кӕныны фӕстиуӕгӕн никарагуаг ӕвзарджытӕ 75% сӕ хъӕлӕстӕ радтой Даниэль Ортегайӕн. Ӕвзӕрстытӕн кӕронбӕттӕн фӕстиуджытӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн 26 ноябры. Козаты Дзерассӕ, Гӕззаты Елена, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Ивгъуыд азимӕ абаргӕйӕ ныр уавӕр хуыздӕрырдӕм ивы, банысан кодта адӕмы куыстӕй сифтонг кӕнын управленийы. Куыстуаты фӕрцы ацы аз не мбӕстӕгтӕй дыууынӕй ифтонг ӕрцыдысты куысты бынӕттӕй. Ацы фӕдыздӕхӕны сӕ архайды фӕдыл нӕ исӕн къордӕн радзырдта управленийы къухдариуӕгад. Адӕмы куыстӕй сифтонг кӕнын управленийы фӕрцы ацы аз нӕ республикӕйы дыууын адӕймагӕй фылдӕр ссардтой куысты бынӕттӕ. Управленийы азы райдианӕй абоны онг регистраци ӕрцыд 47 куырдиаты. Иумиагӕй сисгӕ та нӕ республикӕйы ӕгуыст адӕмы нымӕц у 2 000 адӕймаджы. Мужчин 1052 человека, женщин 1231. Численность безработных граждан по уровню образования, в том числе высшим профессиональным, у нас 772 человека составляет, среднепрофессиональное у нас 771 человек, общее среднее образование 765 человек. Численность безработных граждан, зарегистрированных в поиске работы, то есть у нас бывает, что обращаются по разным вопросам, я вот озвучила, это 2283 человека. А вот численность безработных, которые стоят у нас зарегистрированы официально в управлении, составляет на сегодня 48 человек. Управленийы кусджытӕ ӕмбырд кӕнынц информаци республикӕйы куыстуӕттӕ ӕмӕ организацитӕй куысты бынӕттӕ кӕм ис, уый тыххӕй. Ардыгӕй уагдӕттӕм арвитынц куырдиӕттӕ, цӕмӕй сӕ фехъусын кӕной, сӕрибар бынӕттӕ сӕм ис ӕви нӕ. Управленийы хистӕр куыд банысан кодта, афтӕмӕй уыдонӕн сӕ фылдӕр нӕ ӕрбарвитынц ӕмбӕлон дзуапп. Главы администрации Знаурского и Ленингорского района нам предоставили информацию о вакантных местах. В Знаурском районе начальник финансового управления, заместитель начальника финансового управления, заместитель начальника финансового управления, главного бухгалтера, ведущий специалист, эксперт финансового управления, главный специалист, эксперт управления образования, начальник административно-хозяйственного отдела, специалист административно-хозяйственного отдела, консультант, ведущий специалист, эксперт отдела культуры. А в Ленингорском районе тоже ведущий специалист по кадрам, одна штатная единица, ведущий специалист по юридическим вопросам, одна штатная единица, бухгалтер, одна штатная единица, отдел образования, ведущий специалист, методист, 3 штатные единицы. Ӕмбӕлон квалификаци ӕмӕ куысты фӕлтӕрддзинад кӕмӕ ис, ахӕм кусджытӕ хъӕуы хуыйӕн фабрикӕ ӕмӕ Остелекомы дӕр. Вот на данный момент у нас в БТК-4 есть начальник технической службы. Я одна единица, швея с опытом работы 10 единиц, электромонтер по ремонту и обслуживанию электрооборудования. С нами сотрудничает Остелеком очень часто. Там нужен сейчас консультант-кассир, одна единица. Зарплата тоже не 16 тысяч, я думаю, это нормально. Мы каждый день ведем прием безработных граждан, и мы должны, соответственно, по закону, по специальности давать вакансии, понимаете? А тут бывает такое, что человек вот очень хочет найти работу, и ему все равно, куда и как. Поэтому вот нам нужно большое количество, конечно, вакансий. Мы понимаем, что безработица сейчас одна из ключевых проблем у нас в республике, но если бы, я думаю, что если бы очень как бы соответственно подходили к этому вопросу все работодатели, может, у нас бы как-то улучшилась картина в этой ситуации. Адӕмы куыстӕй ифтонггӕнӕг управленийы ваканситӕ куы фӕзыны, уӕд куыстуаты кусджытӕ сӕхӕдӕг фӕдзурынц куыст чи агуры, уыцы ӕмбӕстӕгтӕм ӕмӕ цы фехъусын кӕнынц, уый тыххӕй. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ ваканситӕ бӕрӕг цъусдӕр кӕй сты, куысты бынӕттӕ чи агуры, уыдонӕй. На сегодняшний день, с января месяца, у нас вакансии 118. Вот у нас бывает так, например, вот с БТК-4 нам вот недавно нужна была уборщица. Желающих очень много у нас уборщиц, охрана, все хотят и водителями, но этих вакансий в данный момент у нас нету. Но мы не смогли подобрать, допустим, уборщицу в БТК, потому что там на целый день нужна была эта уборщица, и поэтому люди хотят как бы с утра там прийти, поубираться, и потом еще где-то, где-нибудь. Управленийы банысан кодтой, ивгъуыд азимӕ абаргӕ ныр уавӕр хуыздӕрырдӕм кӕй ивы. Фӕлӕ иумиагӕй ӕгуыст адӕмы куыстӕй сифтонг кӕныны фарст бындуронӕй скъуыддзаг кӕд ӕрцӕудзӕн, уый бӕрӕг нӕй. Четкъоты Регина, Коцты Зарина, информацион рауагъд Абон. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ нысанмӕздӕхтӕй хардз кӕнын ӕмӕ сӕ бахъахъхъӕнын ахӕм у управленийы фыццаградон хӕс. Нӕ бӕстӕйы казначейон управлени уӕвынад кӕны 8 азы дӕргъы ӕмӕ финансты хъуыддӕгты нымад цӕуы вазыгджын ӕмӕ ахсджиаг структурӕйыл. Сӕ архайды тыххӕй уӕрӕхдӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Губулты Агуындӕ ӕрмӕг. Нӕ республикӕйы казначейон управлени арӕзт ӕрцыд 2013 азы декабры мӕйы. Ацы хъуыддаг финансты министрад райдыдта нормативон барадон базӕ фӕхуыздӕр ӕмӕ рауӕрӕхдӕр кӕнынӕй. Уый тыххӕй ивындзинӕдтӕ бахастӕуыд нӕ республикӕйы закъӕттӕм, райст ӕрцыдысты ӕндӕр бындуриуӕггӕнӕг барадон документтӕ. Ивындзинӕдтӕ ӕрцыд бюджетон организацитӕн, банчытимӕ хыгъдон ӕмӕ бахыгъдон хъуыддӕгтӕ дӕр. Ӕмӕ ныр нӕ республикӕйы ӕппӕт хӕрдзтӕ дӕр ӕххӕст цӕуынц казначействойы фӕрцы. Что же делает казначейство? Согласно нашим инструкциям, значит, я хочу отметить, что в 2013 году бюджет республики был уже закодирован. Что это значит? Есть понятие код бюджетной классификации, который состоит из 20 цифр. Каждая цифра имеет определенное значение. И вот согласно этой кодировке уже учреждение, бюджетное учреждение формирует заявку в Министерство финансов по кодам. Значит, у зарплаты свой код, у капитального ремонта свой код, у коммунальных расходов свои коды у каждого по отдельности. И согласно этим кодам учреждение формирует заявку в Минфин. Минфин тоже согласно кодам спускает уже не одной суммой, а с разбивкой по кодам спускает эти средства в казначейство для организации. Казначейство уже отображает это финансирование на лицевом счете клиента и предоставляет выписку с лицевого счета. Казначейство финансты хъуыддӕгты у тынг вазыгджын ӕмӕ ахсджиаг структурӕ, уымӕн йӕ фыццаградон хӕс у бюджеты ӕхцайы фӕрӕзтӕ куыд ӕххӕст цӕуынц, ууыл контроль кӕнын. Бюджетополучатель Представляет заявку в Министерство финансов по расходованию необходимых средств, которые им выделены по смете. Министерство финансов по соответствующим кодам спускает их в управление казначейства. В управлении казначейства для каждой организации открыты лицевые счета. Раньше у них в банке были открыты расчетные счета, а сейчас в управлении казначейства по определенным кодам, как я уже отметила. И, соответственно, уже документы, которые к нам приходят, платежные документы, это чеки, платежные поручения. И к платежным поручениям уже подтверждающие расход документы, это договора, счета, акты выполненных работ. И сотрудники казначейства отслеживают эти документы, проверяют. Казначействойӕн бындур ӕвӕрд ӕрцыд 2013 азы декабры мӕйы ӕмӕ уал фыццаг куыст райдыдтой фондз организацийӕ. Ӕрдӕг азы фӕстӕ та нӕ республикӕйы иннӕ организацитӕ рахызтысты ахӕм методӕй кусынмӕ. Ныртӕккӕ нӕ республикӕйы ис 10 хайады, уыдонӕй цыппар районты. В Цхинвальском районе тоже есть отдел, но он территориально располагается в центральном офисе здесь. В Джавском, Знаурском и Ленингорском у нас отделы по 3 человека, они находятся непосредственно в этих районных центрах. Они там собирают документы, проверяют их, если все правильно, присылают и уже к нам их на исполнение. Тыбылты Диана куыд загъта, афтӕмӕй финансон архайды казначейство у куыд хыгъдон, нымайӕн ӕмӕ информацион системӕ ӕмӕ ахъаз кӕны ӕхцайы фӕрӕзтӕ нысанмӕ здӕхтӕй хардз кӕнын ӕмӕ сӕ хъахъхъӕнынӕн. Система создана для того, чтобы, ну, не создавать помехи организациям и людям в использовании бюджетных средств. Естественно, когда руководство ставит перед нами задачу, то, естественно, мы его стараемся всегда выполнить. Мы работали и в майские праздники, тогда выдавалась зарплата. Управленийы къухдариуӕггӕнӕг нын куыд загъта, афтӕмӕй коллективы уӕнгтӕ сӕ разлӕууӕг хӕстӕ хӕст кӕнынц куыд ӕмбӕлы, афтӕ, ӕмӕ сын сӕ куыстӕй рахъаст кӕнӕн нӕй. Ацы нӕкусгӕ бонты дӕр уыдон фӕллой кодтой, цӕмӕй адӕм рӕстӕгыл райстаиккой сӕ куыстмызд, пенситӕ ӕмӕ ӕндӕр социалон фиддонтӕ. Ацы ӕнгом коллективы кусы 36 адӕймаджы, уыдон се ппӕт дӕр сты ӕвзонг ӕмӕ зӕрдӕргъӕвд специалисттӕ ӕмӕ сӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнынц цӕсгомджынӕй. Гобозты Агуындӕ, Цоциты Марианна, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Фӕбӕрзонддӕр кодтой сӕ квалификаци. Санкт-Петербурджы уагъдцӕуӕг тренингты хайад райстой нӕ республикӕйы журналисттӕ дӕр. Уыдонӕн ӕртӕ къуыри дӕргъы уагъд цыд теоретикон ахуыртӕ ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ бафидар кодтой практикон ӕгъдауӕй. Йӕ коллегӕтимӕ ныхас кодта нӕ уацхӕссӕг Гуттаты Аленӕ. Уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтыл дзурӕг ӕмӕ фыссӕг журналисттӕн Санкт-Петербурджы ӕртӕ къуырийы дӕргъы уагъд цыдысты тренингтӕ. Ӕндӕр бӕстӕты минӕвӕртты хсӕн уым хайад райстой нӕ телеканалы журналисттӕ Биазырты Стелла, Тыбылты Эльвира ӕмӕ Кокойты Анжела. Уыдонӕн абон тренингты организатортӕ радтой сертификаттӕ, курсытӕ ӕнтыстджынӕй кӕй фесты, уый тыххӕй. Нӕ минӕвӕрттӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл бахъахъхъӕдтой сӕ дипломон куыстытӕ дӕр. Сегодня завершились двухнедельные курсы повышения квалификации для работников русскоязычных СМИ. Организаторы курсов дали участникам проекты, которые они должны были защитить. Команда из Южной Осетии в составе 5 человек защитила свой проект на достойном уровне. Со стороны спикеров была отмечена высокая подготовка участников. В завершении всем участникам вручили сертификаты. Ӕртӕ къуырийы дӕргъы журналисттӕ хайад истой алыхуызон мастер-классты, теоретикон ахуырты. Афтӕ ма йӕ хайадисджытӕ банысан кодтой, цымыдисон кӕй уыдысты практикон куыстытӕ дӕр. Занятия проводили специалисты высокого уровня. Это известные тележурналисты, мэтры журналистики, очень известные не только в Санкт-Петербурге, по всей России, даже по всему миру. Мы пообщались с журналистами из других стран, в частности, из Италии, Испании. Это были очень интересные курсы. Принимали участие очень много стран, журналистского сообщества, масс-медиа, СНГ. Очень интересными были модераторы, читавшие нам лекции на самые разнообразные направления в журналистике, в том числе социология, политология. Квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны курсыты хайад райстой Армени, Беларусь, Турк, Азербайджан, Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕты журналисттӕ. Оттаты Алена, Арсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Сыхӕссы рагон бӕллиц. Цадӕггай нуазыны доны ифтонг цӕуынц Знауыры районы хицӕн хъӕутӕ. Ацы проблемӕ цӕрджыты рагӕй тыхсын кодта ӕмӕ ныр фарст скъуыддзаг ӕрцыд. Ацы хатт та сӕ тӕлмӕнтӕ науӕдзхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ нӕ басусӕг кодтой Вахтанайы хъӕуы цӕрджытӕ. Ацы бонты Знауыры районы Уахтъанайы хъӕуы цӕрджытӕ ифтонг ӕрцыдысты нуазыны донӕй, ӕмӕ ныр алы хӕдзары раз дӕр цӕуы дон. Ацы проблемӕ хъӕубӕсты цӕрджытӕн уыд бирӕ азты, уымӕн ӕмӕ ардӕм ӕввахс нӕй ахӕм бынат, дон кӕцӕй рауагътаиккой. Уымӕ гӕсгӕ районы къухдариуӕгад сарӕзта проект ӕмӕ 3 километры дӕрддзӕфӕн ӕфцӕгӕй рауагътой дон. Уымӕн йӕ хӕтӕл аразын райдыдтой цалдӕр азы размӕ. Фӕлӕ уӕд куыстытӕ гъӕдджынӕй арӕзт не рцыдысты ӕмӕ дон хъӕумӕ рӕстмӕ нӕ хӕццӕ кодта. Аразын ӕй байдыдтам иумӕ размӕ. Фыццаджыдӕр байдыдтам йӕ головной сооруженийтӕ. Уым нын ис 8 суадоны сты. 8 суадон ӕрбаиу кодтам. Фунчы приемниктӕ сарӕзтам, 3 километр у хъӕуӕй, 3 километр у хъӕуӕй. Уым бабӕстон кодтам, ӕсте существующий труба кӕсы уыди, уый дӕр баджабӕхтӕ кодтам, ӕмбӕрзгӕ растыстӕм, байдыдтам кусын резервуартӕ. Резервуарӕн аразинаг маджи мӕнӕ гидроизоляция, йӕ приемниктӕ иуылдӕр ын сӕ сарӕзтам, распредкамера дӕр самадтам. Маджы ма хъӕумӕ хъуамӕ ма бавнӕлдтаиккам, хъӕуы мидӕг уый размӕ ссыдысты арӕзт, фӕлӕ нӕм адӕмӕй ӕрбацыди ныхас, что цалдӕр хӕдзар кӕмдӕрты маджы хъӕуы ауазын нӕуӕг линиятӕ. Ӕмӕ уыдон дӕр райсом байдауджыстӕм, цӕмӕй иуылдӕр хъӕубӕстӕ довольные баззайой ӕмӕ дон исой. Донӕн арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд резервуар ӕмӕ уырдыгӕй цӕудзӕн хъӕумӕ. Уый у капиталонӕй арӕзт, ӕрмӕст ма йыл хъӕуы ӕмбонд скӕнын. Афтӕмӕй дон сыгъдӕгӕй ӕмӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ цӕудзӕн хъӕумӕ. Уый размӕ арӕзт ӕрцыди, у бетонный конструкцияйыл дӕр монолитӕй. Куыд ӕй сбӕрӕг кодтам, афтӕ цалдӕр ранджы протечка ис, фӕлӕ это не катастрофично. Гидроизоляцийӕн саразджыстӕм йӕ материал нын ам ис, уый дӕр дзӕбӕх уыдзӕни. Суммарный дебет ис в сутки порядка 415 тонн. Махӕй куыд банымадтам, уымӕ гӕсгӕ. Хуыцауы фӕрцы погода нӕ бауадзӕнимӕ, максимум 5 дней мы все закончим. Иуылдӕр сӕ фӕуджыстӕм. Вахтанайӕгтӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты ацы бонмӕ. Раззӕгъгӕ, уыдон уырнгӕ дӕр нал кодта, нуазыны донӕй ифтонг ӕрцӕудзысты уыцы хъуыддаг, ӕмӕ ныр бузныг зӕгъынц районы администрацийӕн. Раздӕр нӕ уыди дон. Ам цӕрӕм ӕртӕ постоянный дӕр, никуыдӕр хӕсты рӕстӕджы ацыдыстӕм, никӕдӕм дӕр постоянный стӕм хам. Донӕй тыхстыстӕм, конечно, нӕхицӕн иу гыццыл цыдӕр дӕттӕ цыдис ӕмӕ ацы фӕстагитты уыдон дӕр басур сты. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ айна кӕй аразынц уже, уый тыххӕй махӕн дӕр, конечно, ӕхсызгон у. Сиукъаты Иван ма нын куыд радзырдта, афтӕмӕй хъӕуы цӕрджыты куырдиатмӕ гӕсгӕ дон бауадздзысты кувӕндон ӕмӕ хъӕуы уӕлмӕрдмӕ дӕр, ӕмӕ ӕппӕт куыстытӕ фӕуыдзысты къуырийы ӕмгъуыдмӕ. Ацы хъӕуы доны проблемӕ кӕронмӕ скъуыддзаг ӕрцыд, ӕмӕ ныр та районы къухдариуӕгы фӕнд у Телегуаны хъӕуы цӕрджыты донӕй сифтонг кӕнын. Ӕнӕуи та ацы аз районы донӕй ифтонг ӕрцыдысты Урсдур, Суадӕттӕ ӕмӕ Цадбыны хъӕутӕ. Фӕуд кӕнынц донуадзӕн куыстытӕ Балтайы хъӕуы дӕр. Чертхъоты Регина, Куыдзейты Азӕмӕт, Тӕрсойты Зарема, информацион рауагъд. Абон. Ӕрыздӕхтысты нӕм уӕлахиздзаутӕй Ростовы уагъдцӕуӕг турниры грэпплингӕй. Нӕ спортсментӕн уыд хорз ӕнтыст. Ацы спортӕй нӕ республикӕйы федерацийы президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыдонӕн ис дарддӕры хорз фӕндтӕ ӕмӕ сын мах дӕр арфӕ кӕнӕм нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕимӕ. Спортивон клуб «Нарты» спортсментӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕм ӕрыздӕхтысты 9 сызгъӕрин, 2 ӕвзист ӕмӕ 4 бронзӕ майданимӕ. Уыдон хайад райстой гом турниры, кӕцы уагъд цыд Ростовы горӕты. Спортсментӕ сӕ дӕсныйад равдыстой 2 дисциплинӕйӕ – грэпплинг ӕмӕ панкратионӕй. Первый бынӕттӕн уыди фондз грэпплингӕй. Ма панкратионӕй та 4 фыццаг бынаты. Июли мошидыстам иуӕндӕсӕй. 2 тренермӕ 9 спортсмен. 2 ӕвдӕстӕ взрослыйтӕ 18 плюс чи выступать кодтой, иннӕ та нырма до 18. Кӕсисӕм шы уровень фенын кодтой, в принципе, довольны стӕм шы фенын кодтой уымӕй. Диджы нӕу ошибкӕтӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Дарддӕр сын кусджыстӕм, исправляться кӕнджыстӕм. Хъуамӕ ӕвид хӕссӕм уырдӕм. Кӕд ӕмӕ уыдон нырма ӕрӕджы истой хайад ӕндӕр ерыстӕм ӕвдысты фӕллад, уӕддӕр уымӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ сӕхи бацӕттӕ кодтой хорз. Бакуыстой сӕ рӕдыдтытыл ӕмӕ равдыстой хорз фӕстиуджытӕ. Ерынджах ахӕсдысты, нуара кӕстӕртӕ сагӕй дӕр сӕхи тынджах фенын кодтой. Ин дыууӕ соревновани практически тынг дыууӕ къуыримӕ ӕрцыдысты. Цъус фӕлладдӕр уыдысты, дыууӕ подготовка сын уыди фӕд-фӕдыл, фӕлӕ уымӕ гӕсгӕ дӕр зӕгъыс выступать кодтой. Клуб куы сӕвзӕрд, уӕд тренертӕн сӕ фӕнд уыд ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр ерысты хайад исын, фӕлӕ сын кӕд пандемийӕ сӕ плантӕ схӕццӕ кодта, уӕддӕр сӕ къухтӕ нӕ ауагътой ӕмӕ архайдтой, сӕ уавӕртӕ сӕ куыд амыдтой, афтӕ. Тренер куыд банысан кодта, афтӕмӕй турнирты хайад исын спортсментӕн у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, уымӕй сӕ архайды ӕмвӕзад кӕны бӕрзонддӕр. Афтӕ нымады сӕвзт уый соревновани заминад кӕны ӕртӕмӕй горный тренировкӕтӕ залы йӕ атмосферӕмӕ гӕсгӕ сӕ психологически дӕр сӕ нагрузка сӕ уыдон куыннӕ расауой, уӕрӕхдӕр куыннӕ сӕ ӕмӕ нын тынг зын уыди результат фенын кӕнын. Элементарно нӕ ошибкӕтӕ дӕр сӕмӕй сӕм бакӕсӕм, сӕ ма хъӕуы бакусын, уыдон дӕр нӕ ӕрмӕст уымӕй кӕнын, нӕ бон ӕрмӕст уымӕй фенын. Ма тынг бирӕ соревнованитӕ вӕййын байдайы, фӕлӕ хъыгагӕн мӕнӕ карантинты тыххӕй тынг бирӕ сатминад кодтой. Мӕ кӕдӕм нын рог фӕгӕнӕн вӕййын байдайы, уырдӕм ӕддӕр сӕм сӕмӕй ӕддӕр поддерживать кӕнӕм сӕ физический состояние кусӕм ӕддӕр. Ӕвзонг спортсментӕ ерысты равдыстой хорз фӕстиуджытӕ. Алексей Чеботарев у фӕлтӕрд спортсмен. Ныр 5 азы уый архайы ӕмбуархӕстӕй, ӕрдӕг азы размӕ та уый райдыдта архайын грэпплингӕй. Уый куыд дзуры, афтӕмӕй иу иннӕйы нӕ хъыгдары ӕмӕ йын ӕнтысы спорты дыууӕ хуызӕй дӕр архайын. Ӕз выступать кодтон дыууӕ спортӕй, панкратионӕй дӕр ӕмӕ грэпплингӕй дӕр. Дыууӕтӕй дӕр ахастон фыццаг местӕтӕ. Мӕ грэпплингӕй хӕст кодтон ӕмӕ панкратионӕй та иу кодтон. Мӕ бон зӕгъын нӕу, тох ӕнцон уыдис уый, фӕлӕ ӕппӕт дӕр сарӕзтон, цӕмӕй рамбулон, банысан кодта немӕ ныхас кӕнгӕйӕ Уанеты Сослан. Ерысты уый акодта ӕртӕ тохы ӕмӕ алкӕцыйы дӕр ссис уӕлахиздзау. Уый размӕ уыдтӕн соревнованиты, мӕ мӕ результаттӕ мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдысты. Мӕ мӕхиуыл джах бакуыстон, мӕ ацыдтӕн нӕуӕг соревнованитӕм. Мӕ уым мӕхи джах фенын кодтон, мӕ рахастон дыууӕ золотой медаль. Дыууӕ хыл ракодтон панкратионӕй, мӕ иу хӕст ракодтон грэпплингӕй. Мӕ мын зындӕр уыди панкратионӕй. Ацы спортӕй нӕ республикӕйы Федерацийы президент Дудайты Владимир бузныджы ныхӕстӕ загъта, ерысты хайад райсынӕн сын чи баххуыс кодта, уыдонӕн. Хочу выразиться благодарность глава республики Южной Осетии Анатолию Ильичу Бибилову. И еще хочу сказать благодарности, огромной благодарности зам комитета. А также хочу сказать огромное спасибо моим друзьям, Абе Дудаев, который помог, также Гиго Тумаев, который всегда подсказывает, поддерживает, Алан Икоев, который любит спорт, неожиданно поддержал нас. Я очень благодарен. Федерацийы президент ма ис дарддӕры фӕндтӕ спорты ацы ног хуыз популяризаци ӕмӕ ног уӕлахизтӕ къухты бафтын кӕныны хъуыддаджы. Еще хочу сказать, у нас не хватает и огромная проблема зал, клетка. Я надеюсь, что с этим заявлением достучу тем ребятам, тем политикам, равнодушным людей, которые посмотрят и поможет нам. Нам это необходимо. Давай вместе сделаем это доброе дело. Гобозты Агуындӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 10 ноябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 2 градус. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 6 ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 4 ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 8 ӕхсӕвы 0 градус. Асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 8 ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.